Kanose manya ũndũngĩe Ngai mũvea mũno nũndũ wa ũtwĩkalya tũikomanĩa mũtandaonĩ nĩ kwondũ wa kũkĩlya ĩsyĩtwa yake. Nyie nĩtawa Felix Katambo wa Nyumu, na asya kwitũ nĩ Nũnga kũya wa Mũnyũ, na nĩ mũtangĩĩe. Ekai tũkavikie na kũvoya. Asa, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, Mwĩai, Mũsumbĩ wa mathayũ maitũ, ũla ũtũtangĩĩte kwa mumo, nĩtwakũtũngĩa mũvea nĩ kũtũnenga ũthei o ĩngĩ, o ũndũ ũnatũnengie ĩvinda yĩngĩ nĩ kana tũthengee mbee waku na mũno twĩw'e wasya waku. Mwĩai, ndũmĩe nĩ kana wasya ũũ ũkavikĩe na ũvikĩa Mũkamba e kĩla vandũ, na w'onthe ũla ũkwĩw'a ũndũ ti ũneena, nũndũ we Mwĩai ũ Ngai wa mumo, na nũneenaa o na ithyomo syĩ kĩvathũkany'o kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, mavinda me kĩvathũkany'o. Ndũmĩe Mwĩai nĩ kana ngaete ũvoo mũseo. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwakũvoya. Amen. Nĩnĩthĩĩtwe syĩkalonĩ mbingĩ sya kũnengana eĩtu, na ve kĩndũ kĩmwe nĩsĩte na ndimanyaa ĩla tiũnengana ana maitũ, kana o na ala metawa etĩkĩli nĩmaketie kũka makamba kwamba kwia wĩtĩkĩlo nthĩ nĩ kana mambe kũmina kyathĩ. Nĩnĩnoonie amwe na manaĩ, anaĩ mũtumĩa wakwa wa nguvu, anaĩ mwaitũ, ũnaĩ wa nguvu, nĩnamwĩkwatĩtye nyũmbanĩ ya Ngai. Ĩla manavikĩie na kũnengana nthasya mũkwa, na kũnengana nduũ weta, mamba kũia ũtangĩĩo nthĩ, na mambĩta mambĩa, "Pastor, ketha matonyeka mbũi vaa nza, tambe kũmina ka section, tĩtendaa tĩisumbwana na athũkũmi ma Ngai." Na nasisya neethĩa andũ no ithyĩ no tĩyĩta etĩkĩli, lakini movano ma Mũtangĩĩi Yesũ Klĩsto, kana ila itonya kũtũnenga kĩvandĩ kya kana ithyĩ ti andũ ma Ngai, ve ĩvinda siketye ũvika tũkasiia nthĩ. Syĩndũ ila itonya ũtũmanyĩthya kana ithyĩ ti andũ ma Ngai, mavinda nĩmaketye ũvika tũkasiia nthĩ. Nĩendaa ũneena naku ngwĩe wĩose movano o ta elĩ, na ũimekĩa nthĩnĩ wa thayũ waku, na ũyĩkalaa namo, eka kwa ũkita ũmamanya, kwa kũkitaa ũmeka, nĩ kana ũla ũvoo mũseo ũkonekanae nthĩnĩ waku o na ũtaneenete. Wasoma Akolintho wa kelĩ, kĩlungu kya 2 na mũsoa wa 14, maandĩko ma Ngai measya, "Ĩndĩ Ngai nakathwe." Ũno nĩ Paul ũkwasya kana ũvano ũmwe wonekanaa nesa nthĩnĩ wa mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wĩna ngoo ya ũmũkatha Ngai, ya ũmũtũngĩa mũvea, ya ũthaitha, ya ũtana, o na maũndũ mailyĩ ata. Wasoma Meko ma Atũmwa kĩlungu kya 16, wĩthi ũkamwĩthĩe Paul na Sila me kolokolonĩ, na ana-a-asa asu me kolokolonĩ nĩmatonya kwina, nĩmatonya kũnangany'a moko, nĩmatonya kũtaĩa Ngai, na maandĩko measya avungwa ala angĩ nĩmamethukĩĩsye. Nĩkĩ? Nũndũ we aĩ na ũvano wa ũtanu, o na kũilyĩ ata. Kwĩ andũ mathataa, ũkesa kwĩthĩa nĩ mwĩtĩkĩli, ĩndĩ aĩlĩte ũthata syumwa ta itatũ, ũtaneeny'a mũndũ, ũtayaa, ũtakomaa, na ũyĩthĩa ũtanu nĩwaumie nthĩnĩ wa thayũ wake. Paulo easya, "Ngai nakathwe," na we mwene nĩwakathie Ngai. Na maandĩko mayasya, "Tanai mavinda onthe," na wathi wainwa, "Tanai mavinda onthe nthĩnĩ wa Mwĩai." Na mũsoa ũsu wĩneena nĩkĩ? Wĩneenwa nũndũ nĩ ũvano wumĩlasya Klĩsto nthĩnĩ wa mathayũ maitũ. O na kũilyĩ ata, ũkethwa nũtonya ũsmile. O na ũyĩw'a naĩ, nũtonya kũtana. O na ũyĩw'a nũvenwa kĩtheka, nũtonya ũtana. O na wĩ mũvute, nũtonya ũtana. Kwĩ andũ mamanyĩkaa kana nĩmaeviwe ĩla menũkĩte, nũndũ ĩvindanĩ yĩu mena mbesa, now'o matanaa. Na ve andũ mamanyĩkaa kana mai na kĩndũ, nũndũ itai na kyuo, syuo ila methĩawa nasyo ĩla mate na kĩndũ syĩthĩawa syĩ mbingĩ mũno. Lakini mũndũ wa Ngai, nĩenda ũneena naku ngwĩe twĩ na ũvano wĩtawa kũtana, kũkatha Ngai mavinda onthe. Eka kwasya ndithi kyumwa, nĩnavĩtanĩsye na mũndũ kwaya, ndithi kwina kwa Yesũ, ndienda kyumwa kĩu, nĩtũneekiwe, nĩtũneekiwe. Tana, noithi nyũmbanĩ ya Ngai, ũkamũkathe Ngai, nũndũ ũsu nĩ ũvano wa kana mũndũ ũũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ũndũ ũla wa kelĩ, o vu mũsoanĩ ũsu wĩasya, ũla ũtũtongoeasya mavinda onthe ũkĩlany'onĩ nthĩnĩ wa Klĩsto. Yaani kwonaa ũsindi mavinda onthe nĩ ũvano wa kana mũndũ ũũ ena Ngai ũla ũmũnengaa kũsinda. Yaani kũũngama ũu na kwasya, "Nyie nĩnĩsindĩte," nũndũ ũla ũnzindĩthanasya etawa Mũtangĩĩi Yesũ Klĩsto, nĩ ũvano ũũmanthwa andũnĩ na wĩ na moo. Andũ aingĩ nĩmakwie ngoo, o na mĩi makavoya, na maivika ngeitinĩ ũiw'a makũlany'a ũndũ woona itho yĩyĩilyĩ, nũkwona ta ũkũvĩta. O na kaĩ nĩmavoya, mai na wĩkwatyo, mayĩsĩ kana kĩla meũvoyea, Ngai nũtonya ũmasũngĩa o vau kwa vau. Nĩenda ũneena naku, ngwĩe ve na ũvano wa kwonaa ũsindi ũndũ ũla ũkwĩka o nĩthwanĩ wĩva, nĩ kana wĩse kwĩthĩa Wangala maasya ani mbongomu, nũndũ ũsu ndasindwa o na vakekala ata, ene kũsinda. We wĩsĩ mũndũ ũla ũkwona ũsindi ailyĩ ata we? Ũũ nĩ mũndũ mwove moko na akovwa maaũ, lakini nĩwene kũtwaa ũvoo mũseo na mbee. Nĩwene kana o na vekala ata akaenda na mbee. Eka nambe ũneena naku, nũndũ labda nũtonya kwĩthwa wĩthukĩĩsye wĩ mũsomi. Asomi manaisye kũsũanĩa nza wa ĩsandũkũ kana outside the box nĩ ũndũ mũseo. Lakini nenda kwasya nĩtũnavĩndũkie na tũnasya ũndũ ũla mũseo mũno nĩ kũsũanĩa inside the box kana nthĩnĩ wa ĩsandũkũ. Wĩ mũvinganĩsye, ũkethĩa kamwanya kala kevo no kamwe no mũomonĩ, wati no sũanĩa, wĩtha ũisũanĩa ĩũlũ wa kamwanya o kamwe vate kangĩ kwĩsĩla mũomonĩ. Inside the box. Nũndũ ũkanguya nĩ vaa kĩwanzanĩ nĩ any direction no nĩsembe ngakĩa outside the box. Options nĩ mbingĩ. Nĩenda ũneena na mũndũ wa Ngai, vala kawĩkwatyo kake kamwe, kala wĩkwatasya ke koka, wonie ta kathelile, lakini asya, "Nĩnĩsĩ nĩngũsinda. Nĩnĩsĩ wĩkwatyo nũthelile. Ndakĩtalĩ ambĩie nĩ mũwau na ndivoa, lakini mũndũ ayũngama ayasya, 'Nĩnene ũvosyo nthĩnĩ wa Mũtangĩĩi Yesũ.'" Yaani mũndũ aũngame na one ũkĩlyo nthĩnĩ wa Mũtangĩĩi Yesũ Klĩsto. Ĩĩ, mũsyĩ nũemie. Wasisya syana wona niemie, wona ninyaĩkanie, wona mũtumĩa nũendie, lakini waũngama mwaitũ, wasya, "Nyie nĩnĩsĩ nyũmba yakwa ĩkethĩwa yĩ nyũmba ya mũuo." Thinking inside the box. Ona kaĩ wĩkwatyo no mũtumĩa nũsu e weka, nyie nĩngwona ũkĩlyo kana Ngai akanzindanĩa, na tũkethĩwa na ũseo, tũkethĩwa na mũuo, tũkethĩwa na mũkate nthĩnĩ wa mũsyĩ witũ. Endwa ma Ngai, wĩ na maũvano meva monekaa? What marks do you have matonya ũmumĩlya Yesũ Klĩsto? Nĩ maingĩ, naneena o elĩ. Tana, ona kwekala ata? Joy, joy. Nũndũ ũla wa kelĩ, ona ũsindi, triumph in Christ. Ona ũsindi nthĩnĩ wa Mũtangĩĩi Yesũ Klĩsto, na ũkethwa wakua ũvano, nũtembete ũu, ũkethwa ũtembete wĩsĩ nũũvika. Wendete, ũkethwa wĩsĩ wendete nũndũ wĩ na Klĩsto Yesũ, ũla waũtangĩĩie na akwĩka nesa. Ĩkethwa tũkavikie na ũvoya. Mwĩai na Mũsumbĩ mathayũ maitũ, nĩtwoka mbee waku ĩngĩ. Tiũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nĩ kũtũnenga movano nthĩnĩ waitũ ala makumĩlasya na maũtangasaa na ũvoo mũseo wĩthi na mbee we Mwĩai. Ĩĩ, ĩla twekala na ũtanu, nũndũ nũtũtangĩĩte, nũndũ mumo wĩ nthĩnĩ waitũ, Mwĩai nĩtumĩlasya kana Yesũ Klĩsto wĩ nthĩnĩ wa mathayũ maitũ. O na ĩla tũtembete na nĩtwene ũkĩlyo, o na maũndũ mailyĩ ata, o na kwĩ kĩvindu, nĩtwene kyeni, nĩtwene ũkĩlyo, Mwĩai ũũ wĩthaa wĩ ũvano wa kana Yesũ Klĩsto wĩ nthĩnĩ wa mathayũ maitũ. Tũnenge maũndũ asu, vamwe na ala angĩ maingĩ we Mwĩai, wendee na ũtũvuanĩsya, nĩ kana tũkekale thayũ tũkuĩte movano maku we Mũtangĩĩi Yesũ Klĩsto. Twone ũseo na twathime. Syĩtwanĩ ĩtheu ya Mwana waku Yesũ Klĩsto nĩtwakũvoya. Amen. Yeova nakwathime.